Hong Honpa kiangah hong pai meng in. La nambat 204. Guys, thangah takin, thangah dandanin maw, khut bengin i aw nei sin tawh Topa min phatna nei ziahziah ni maw. Happy Sabbath. Kal khat sung tawntung i sepna i bawlna pan Topa'n guahzawp in tuni a ni siangtho nei musak kik ahih manin ama min phat masa hang. Tuni a Lai Siangtho kammal simna nei ni. Lopa bula pa ka phut hi, ahi hangin Pasian thu ko tawntung ni. Isaiah 40 a neu 8. Hih Lai Siangtho tungtawnin ah biak Pasian mimal kim thupha pia ta hen. Tu-in ah mission news hong gensak dingin ah Siamah Vung a sam hi ni. A masa penin Happy Sabbath ci-in na vekpi un hong nohset nuam masa ing. Tuni Sabbath ni i zak ding gamdang tangthu a thulu pen Topa Pasian om taktak hi cih thulu hi in ah, hong genkhia nu pen Sonya hi in ah, Uzbekistan gam pan a thupiang khat hi. Gen Topa ni. Sonya pen tan 10 a on khit tak ciangin ah, aman pen college ah sang kah dingin ah lunggulh mahmah hi. Tua ama kah nading mun college ah pen golhguk tampi tak piak kul ahih manin ah, tua mun ah pen ama adingin haksatna tampi tak hong om hi. Ahi zongin ah, amah hi a beisa a kahna mun ahi Uzbekistan gam ah ahi a leh tan 10 a tun ciang dongin ah sum bei lo in ah hong gualzo to hi. Tua bangin ah ama i lunggulhna pen a pa kiang a gen tak ciangin ah a pa in bang na ci a hiam cih leh, tua lai mun ah tua college ah pen sum tampi tak bei a sang kah ding na hih manin sum nei lo hi hang, sang kah nading mun haksa hi nang adingin ci-in ah a pa in a gen hi. Tua bang teng tawh aman zong dah mahmah maw, lung haksatna om hi mah ta se leh aman pen form te la in, form fill up in a kisam ding bang khempeuh pen aman bawl in ah, tua bang danin ah hong om toto hi. Ama i haksatnate om hi mah ta se leh aman pen bang ci hiam cih leh, a lawm a gualte tung khawng ah zong gen kawikawi maw, ama i lunggulhna a siate kiang ah zong gen in ah, ken pen sang kah nuam hing, college zom nuam hing, ahi zongin ah, sum om lo hi cih dan thu a gen tak ciangin ah, tua lai mun pen sangsap tampi tak bei hi, golhguk tampi tak piak kul mah hi ci-in ah a lawmten zong na gen hi. A pa in zong lah sum nei lo ahih manin ah, a pan lah hu zo lo ding cih aman thei. Tua banah a pa in ah bang gen a hiam cih leh, ka tanu aw, lungkia ken, nang adingin ah thu ngen ding hi hang ci-in ah Sonya kiangah a pa in ah tha na pia hi. Tua bangin ah amau om toto in ah, amau pen Seventh Day Adventist pan a khangkhia hi in ah, ahi, Seventh Day Adventist pan a khangkhia in ah Sabbath ni simin ah biakinn a zuan dente uh hi. Ahi zongin ah Pasian pen om taktak ahih lam pen aman ama i lungsim sungah ngaihsun, na ngaihsun kha lo hi. Tua bang teng tawh hun teng pai toto in ah, a nu in ah bang ci hiam cih leh, na lai sim dingte hoihtakin sim in, nang adingin ah thu ngen ding hi hang ci-in ah a nu'n tha pia hi. A cihna ah pen college ah a lut uh ciangah lai phi kul ding ahih ciangin ah tua pen haksa sak ding a nu'n dah ahih ciangah tua pen tha pia in ah thu ngen ni ci-in ah a nu in zong tha pia lai hi. Tua bang teng tawh siapa'n zong college ah lai phi hun hong tun tak ciangin ah hong sam ding hing ci-in ah siapa in ah amah pen gen hi. Tua bang teng tawh hun teng pai toto in ah, nite khate hong bei in, khal sungte hong bei ding ta in ah, ahi zongin ah siapa kiang pan bangmah sapna thu aman za lo hi. Tua bang teng tawh hong om to in ah, a nu kiangah bang gen hiam cih leh, nu aw, siapa phone set leng hoih ding hi, tun ka sang hon hun ding ta, bangmah thu za lo hi ciangin ah ci-in ah a nu a gen tak ciangin ah a nu in bang ci hiam cih leh, hi mah hi, siapa phone set in ci-in ah siapa pen phone set tak ciangin ah siapa'n bang gen hiam cih leh, hi mah hi, nang tawh kimuh nuam ing, hun nong pia zo diam, hun na ngah diam ci-in ah siapa'n a gen tak ciangin ah a nu tawh amau zing, a zing ciangin ah nai 10 in ah college ah va pai uh hi. Tua bang a pai tak uh ciangin ah kongcingte tawh na kimu in ah kongcingte kiangah college ah lut dingte lai a phi nai nam ci-a dot tak uh ciangin ah college ah lai a lut dingte pen lai phi khin ta hi ci-in ah dawng hi. Tua bang a a dawn tak ciangah Sonya pen a maite mial in ah, a maite san in ah lungkham tuak mahmah hi. Tua pen a nu'n a muh tak ciangin ah bang gen hiam cih leh, tua leh tua lai-a sang kah thei ding pen min saziante a suak nai nam, a kithei nai nam ci-a a dot tak ciangin ah kithei ta mah hi. pai in Malaya va in un ci-in ah a omna mun, a kisuanna mun va lak in ah, tua ciangin ah amau et tak ciangin ah Sawya i min na na pa hi. Sawya hong lungdam lua in ah, nu aw, ka min pa hi lo maw hih lai-ah ci-in ah, aman zong lungdam takin ah a nu tawh kigen uh hi. Lamdang siamate nu, en sum la, pek khat zong la pia lo, lai la phi lo a, hih bang dan ah ka min ki-at pen lamdang mah si e ci-in ah a nu ta un kigen uh hi. A nu'n bang gen hiam cih leh, hi mah hi ka tanu aw, Pasian in ah i thungetna hong dawng hi ci-in ah lungdam takin amau a nu ta un inn ah ciah uh hi. Tua bang teng tawh hunte hong pai toto in ah, sangkah hunte hong tung ta, sanglut hunte hong tung ta in ah, lungnuam takin ama min om ahih manin ah lungnuam takin amah sangkah in ah college hong zom to hi. Tua bang dan ah sangkahnate ah a lawmte in ah dong maw, Sawya aw, hih tengah sangkahna pen sum tampi tak bei ci leng, nang bangzah pia na hiam, bangci dan ah nang lut na hiam ci-in ah a lawmte in dong hi. A dot tak ciangin ah aman zong a thupiang teng gen in ah, ken pen sum pek khat zong pia lo hing ci-in ah a gen maw. Tua khit ciangin ah a lawmte in ah, lai phina ah zong mu kei mah ve ung aw ci-in ah a gen in ah, hi mah hi, ken lai zong phi lo hing ci-in ah a gen hi. Tua ciangin ah, tua leh bangci bang dan ah nang hih tengah sangkah thei na hiam, sanglut thei na hiam ci-in ah a dot tak uh ciangin ah, ken pen lawm hoih mahmah khat na hing. Tua ka lawm hoih pen Jesu hi. Jesu hangah kei hih ciangah tung hing. Ka thungetnate uh pen Topa in hong dawng in ah, hih tengah pek khat zong bei lo, lai zong phi lo a sangkah lut theihna pen tua Jesu hang hi ci-in ah, aman pen amah i tungah thupiakte khempeuh a lawmte tungah teci pangin ah, a hih theih zahin Pasian thu genin Lai Siangthote sinpih in ah, amah i hun neih sunsunte tawh, su neih sunsunte ah a lawmte tawh tua bang danin ah hun zang khawm uh hi. Amah in tua bang dan ah amah i thupiang khempeuhte a genna hangin ah a lawmte mi thum pen Seventh Day Adventist ah tui hong kiphum uh hi. Tu laitakin amau bang lunggulh uh a hiam cih leh amau omna ah pen biakinn thak khat kiluh deih uh ahih manin ah, tu quarter i Sabbath 13na a sumpite tawh tua lai mun ah nasepna ah kihuh ding hi. Hong pia mimal khempeuh tungah lungdam ci-in hong pulak hi. Lungdam. Kician taka Mission News hong gensak Siamah Vung tungah lungdam hang. Tu-in ah Pasian min phatna neisak dingin ah Tang Haupi Lapaw a sam hi nen, tua sungah sumpi hong donsak dingin ah Cingnu le Sanlun hong apsak dingin Siamah Vung a sam hi ni. Happy Sabbath. Hun khat ciang a cih tawh Topa min phat khawm ziahziah ni maw? Kekhai mailam ah pai pak uh. lem mahmah lo maw. Sakpih ziahziah lo cin lem mahmah ci. Kei hong honpa maitam khatvei ciang ken mu ding, ni khat ciang hong len ding van ah. Bang kop ding hong khak pen, kei a ding i hong ta, a tung ding hun khat ciang tua a. Bang kong zin lampi, ka tawpna lampi hi, vanmi siangthote tawh kimu ding. A hoihna gen zo hi lo, Zion gam khuapi, a tung ding hun khat ciang tua a. O Jesu, mi siangte hong la ding vantung ah, i thawkkhum tawh len ni a pha. Bang hong pi ko khuapi, tua hun ciang ken mu ni, i hong tan ka Honpa kiangah. Bang kong zin lampi, ka tawpna lampi hi, vanmi siangthote tawh kimu ding. A hoihna gen zo hi lo, Zion gam khuapi, a tung ding hun khat ciang tua a. Sumpite ah ni. Itna le hehpihna tawh kidim a ka nuntakna tawh hong kepsak den ka biak uh Topa Pasian, tuni Sabbath ni siangtho ni hun nuam takte nong piak kik manin Topa lungdam hi ung. Tu zingsangin nangma biakbuk zuana kong pai laitakun ko pumtang guak hi lo. Nangma thupha ka sanna lak uhah Topa tawmcik no ahi hangin hih sumte hong sansak inla, nangma gam a zaisak le Topa a kizatna ding munah biakinnte hoihtaka lam thei a, nangma thumante a kitangkona mun le nangma thumante a kimuh semsemna mun hong hisak inla, nangmah dihveina nong kumna zong a naisak semsem sum le paite le nasepna hong hisak ta in. Tuni in ka lungsim le ka pumpi khempeuh uh nangma khutkuak muanhuai sungah ka Topa Jesu Khazih min suangin a thakin hong ki-ap kik hi ung, sangin ka biak uh Topa Pasian aw. Pasian min phatsak, sumpi dawnsak le ngapsakte tungah lungdam hang. Tuna khan kikhenna lam pai ni na, lesson makaisak ding na Sia Thang Pu, naupangte a ngeina teng. A nunglam pawl nong mu zo hia? Dawk ciuciau ing mate, a tung bel gamla sa ing ken. Bang hiam cih leh ei kigamla i cia ken nuamsa lo e. Ina kimai ngat tiktek ding na mate. Ina i kam i hu bang ina i mai khong sep susu le nuamsa zaw e ken. Ok, tuni lesson hun khat kipan kik thei ding hi manin ah, nakpi tan lungdam e. Ken nidang sangin ah, tuni mi tamzaw tawh kibangin hih lam bang hua a nungdong a dim to tawh kibang mate, hih a lai bel them awng in ah, nakpi tan ah lungdam huai. Tuni Sabbath ni Pasian tawh bia dinga mate, Pasian tawh hun lakhawm dinga hong pai a tanote khempeuh a thakin ah note kitangsap matutna, gualzawhna, cidamna thupha Topa'n a thakin hong pia ta hen. Tutung i lesson pen teci nihte cih hi na, teci nihte bang hiam cih kikum khawm ding hi hang. No zong kiging tek dingin ah hong lam ing in, kei zong pen ka hanciam theih tawp zah a ka hanciam hi na. Pasian in ah mate ei a dingin ah a kilawm a kituak le ei tel zah dong dingin ah Pasian in hong hilh ding hi cih hong pulak nuam ing. Lesson ngah nai lo mate, i lesson bu pen hih kidona lianpi a cih pen maw, no tawi tawh kibat khak kei a leh, na laih vat un la, lesson ngah nai lo maw, lesson la nai lo i om a leh, hia a nungah Sia Mangpute, hia Sia Thu Mungte gei-ah, lesson bu kikan thei hi. Tutung i lesson pen thupi mahmah maw, kidona lianpi hi na. Ke lianpi min pen ke lianpi ci na, a man bel hih kidona a lak hi kente maw. Ci dih dih. Ina, ka tua cawng ia ci bak ni maw. Ina, ok. Teci nihte tawh kisai en leng tu kal sung, i Lai Siangtho mun ding ina, Isaiah lian 40, a neu 8na hong pia ina, a mun khat vei ken sim pak ning maw. A lopa vula paak a pulh hi. Ahi hangin Pasian thu kho tawntung ding hi. Khat vei sim lai ning aw le. Tua nih veina hong zui un maw le guai. Isaiah lian 40 a neu 8. Lopa vula paak a pulh hi. Ahi hangin Pasian thu kho tawntung ding hi. Lai Siangtho simna tungtawn in ah mimal khat ciat tan dingin ah Topa'n thupha thakin hong piaksak ta hen. Ok. Tukal i lesson i ngaihsut khop dingin ah, tomcik in ah hong gen pak leng mate. In ah, hih Pasian thu i cih pen mate, Pasian thu i cih pen nakpi takin a kigakcip mate. Lai Siangtho zong leikhuan om lo zah dongah kigakcip maw. Lai Siangtho sim thadah en tun i ut bangbang a mate, i ut hunhun a i deih bangbang i lei thei hang, tukal a i lesson sin ding pen, tu a i lesson sin ding pen Lai Siangtho zong lei thei lo mate, Lai Siangtho zong zang thei lo. Tunglam pana man ta kei le man ta le mate, vom le kang le amau cih bangbang zui. Tua hun laitaka mate, thuman tang taka, kip taka a len nuam, a khahsuah nuam lo mate, sih dongah a pang tinten, bawlsiatna thuak mah ta se le mate, in ah a om tinten a gen teiteite i nuntak zia le amau i phutkhak zia tua pen tukal sung nakpi takin ah sin ding hi hang. Lai Siangtho le mate, hih Khristian ci ni maw, in ah nasemte i kibawlsiat zia ci ni maw, kibawlsiat kithat mah ta se le kip taka mate, thuman takin ah a ding tentan nopna uh tua pen tukal tung pen nakpi takin ah sin ding hi hang. Nin, Monday ni, Sunday ni sinna pai pak le hang. Hih tengah Mangmuhna a lian 11 a neu 3 panin ah 6na tua kikal sung hong pia in ah, hih tengah bang teng kimu thei hiam cih leh teci nihte maw, teci nihte cih tawh kisai in ah, nam nga, nam nga sin ding hi hang. In, a khatna bang sin pah ding hiam cih tak ciangin ah Zekhariah a lian 4 sung tua khit ciangin ah, Mangmuhna a lian 11 a neu 2nate ah en le hang pen, meivakna, ahih kei leh olive kung nih mate, tua pen na gen maw. In ah tua in ah a khatna bang gen nuam i hiam cih tak ciangin ah Pasian kammal meivak. In ah olive in ah hihte pen Pasian i nasepna maw, Pasian nasepna Kha Siangtho, tua pen a genna hi maw. Tua khit ciangin ah a khatna Pasian kammal meivak. In ah olive in ah mate, olive kung in ah a gah hong pia, a gah in ah sathau hong pia maw. Tua khit ciang tua sathau in ah meivak hong pia hi, tua meivak in ah Kha Siangtho hi. In ah Pasian thu Kha Siangtho vangliatna ci ni maw. In ah tua khit ciangin ah a nihna, Topa kammal tawh guah zusak thei mate, guah zusak thei. Tua khit ciangin ah tui khong sisan suaksak thei ci ni maw. In ah hih tengah i et pak ding in ah Elijah bang mate, in ah Pasian tungah thu ngen in ah kum 3 le a lang sung guah zu losak cih khong mate. Tua khit ciangin ah thu ngen kik in ah guah zusak kik, Pasian in ah guah pia kik cih dan ahi zong maw. In ah hih tengah i et ding in ah kum 3 le a lang tawh kisai en pak le hang, kum 3 le a lang Topa Jesu zong pen a nasep hun sung pen kum 3 le a lang sung mate. Tua khit ciangin ah den ciang zong gen to ni in ah, Mangmuhna a lian 3 a neu 10, Mangmuhna a lian 22 a neu 14nate zong mate, hun khat, hun nih, hun lang cih dan maw, kum 3 le a lang mah tua dan na gen to na, hih kum 3 le a lang in ah pen thu hong gen mahmah ci ni maw. In ah tua le a thumna ah Pasian kammal in ah bangci, Pasian kammal a sukhatte in ah meikuang tawh Pasian in ah ka susia ding ci mate, a kam panin ah meikuang pusuak in ah tua bangin ah ka susia ding Pasian kammal a sukhatte ci ni maw. Tua khit ciangin ah a lina ah Johan a lian 5 a neu 39nate ah en le hang mate. In ah thuciam lui in ah keima teci pang hi ci mate. Hih teci tawh kisai ci ni maw, teci tawh kisai hi in ah, Mangmuhna ei lo, Mate a lian 24 a neu 14na zong en le hang pen, leimong dongin ah ka teci pang ding cih kammal na zang maw. Tua khit ciang a ngana ah en le hang, hih a ngana in ah, a ngana teci in ah bang gen hiam cih tak ciangin ah Lai Siangtho thak le Lai Siangtho in ah keima teci hi ci maw. In ah tua le hih Lai Siangtho thak le Lai Siangtho lui them en pak le hang, hih thuciam thak le thuciam lui ci ni maw, thuciam lui le thuciam thak in ah Pasian teci ahih manin ah a nih ah pen kitukalhna om lo ding mate. In ah kitelkhialhna le kibat lohna om lo ding. Thuciam lui in zong thuciam thak a thupiang ding teng mah mate. In ah Lai Siangtho a nia pen Lai Siangtho ci ni maw, ahi zongin ah tu hun ciangin ah pawlkhat ten bang ci, Lai Siangtho Thuciam Lui le Thuciam Thak ci-in ah, Thuciam Lui pen bang ci diam maw, nawlkhin zaw deuh dan khat lulu mate, in ah Thuciam Lui tua hun lai hi ci dan khawng mate, in ah tua dan khawng in ah kizang thei, kigen thei ci ni maw, in ah ahi zongin ah hih Pasian teci i ci-in ah Thuciam Lui le Thuciam Thak ahih manin ah a nia pen kibang ding mate, kitukalhna om lo ding, hih pen in ah ngasa le tui bang hi ci ve, Thuciam Lui le Thuciam Thak pen maw, a nia pen kikhen thei lo. Tua mah bangin ah Pasian thukham le Pasian hehpihna cihte khawng zong pen kikhen thei lo mate, a kitonkhawm ding, a kibat lian lo hangin ah a kikhen thei lo thute hi cih ken tua hong gen nuam ing ei. Sunday ni sinna gen beh nop om dia? Teci nihte tawh kisai in ah kuppih nop ahi zong ka gen khak loh, gen nop om a leh na kiging un la, den ciang ding ziahziah lel un maw. In ah, okay, a ban in ah paito pak lehang, Monday ni ah paito lehang, genkholhna hun ciang tan. Kei hih tawh kisai pen ka telna pen kei sawt nai het lo ei maw. In ah tua hi ciang a, tua i tel ding in ah gen sawm ni maw. In ah Monday ni sinna lesson pua sunsun ten na etsak un la, genkholhna hun ciang tan maw, genkholhna hun ciang tan. Lai Siangtho sungah pen Mangmuhna a lian 11 a neu 3, tua khit ciangin ah a lian 12 a neu 5, a neu 6, a neu 14, 15 cihte hong pia maw. Tua khit ciangin ah Daniel a lian 7 a neu 25 cihte hong pia maw. In ah hih genkholhna tawh kisai a khatna na ciapteh ding un vua, Mangmuhna a lian, a khatna, Mangmuhna a lian 11 a neu 2-na, kha 10 le kha 4 cih na zang ahi ve. Khatna maw. In ah kha 10 le kha 4 cih na zang, tua khit ciangin ah Mangmuhna a lian 14 a neu 6-na, ni 1260. Tua na zang maw. Tua khit ciangin ah a thumna ah Mangmuhna a lian 12 a neu 14, den a i gen maw. In ah hun khat, hun nih, hun lang. Tua teng pen pum khat a kibang ahi maw. A kibang hi ziau. Hun khat, hun nih, hun lang a ci a leh ni 1260. Tua khit ciangin ah kha 40 le kha 2 a ci a leh zong pen ni 1260. In ah kha 40 le kha 2 pen ni 30 tawh khangsak lehang mate. In ah ni 1260 hong cing to maw. In ah tua hun sungin ah kineu in ah ci ni maw. Daniel a lian 7 a neu 25-na a gen ci ni maw. Tua hun sungah kineu in ah i vangliatna le amah i nasep zia ding pen, khatna Pasian langpang in ah thu gen ding. Tua khit ciangin a nihna pen Pasian mite bawlsia ding maw. Pasian mite bawlsia ding. Tua khit ciangin ah a thumna ah hunte le thukhamte khel ding hanciam hi ci maw. Amah in ah a hun pen hun khat, hun nih, hun lang, tua bangin ah hun nei hi ci-in ah hong genkhol hi ci. In ah hih a hun sungin ah pen ei Adventist te in ah pen AD 538 panin ah AD 1798 tua kikal hi ci-in ah kiciamteh maw. In ah hih hun sungin ah pen hong hanciam takpi ci ni maw, na tampi tak hong sem takpi in ah, tua bangin ah a nasepna sungah ci ni maw, in ah tua hun sungah a om kha ci ni, tua hun sungah a khangkhia khate in ah pen bangzah ta in ah bawlsiatna thuak, bangzah ta in ah haksatna thuak mah ta se le uh mate, in ah amau zong pen khauh taka ding nuam, khauh taka ding in ah zong si ngam, bawlsiatna thuak mate, hih amau i upzia pen tu hun a dingin ah, ei khang hun a dingin ah pen ci ni maw, hih Malaysia diakdiakte a dingin ah pen nakpi takin ah hih upnate pen kisam mahmah ta hi hang mate. I upnate pen lal thang pian ci ding hi maw, bang ci ding maw, amau i bang ci ding, amau i hun lai-a pen bawlsiatna nasia lua cianga tua hanga zong pen genkholhsa mah banga mate, in ah Pasian thu pen kho tawntung ding a cih mah banga mate, bei thei lo in ah, tua a bawlsiatna teng hang mah kip taka om thei zo ci ni maw, a um a, a muang tengin ah kipna nei zo ci ni maw, amau i kibawlsiatna teng pen. Hi in ah Tun ei hun cianga ci ni maw, ei hun ciangin ah bang ci dia maw, biakna lam hi ta leh, na khempeuh pen kisuak ta zapian ci ni maw, kisuak ta lua in ah, hoh thuk lut zo nawn lo a, hoh kin nawn mel lo zaw i tam, khat veivei hoh hong khauh pian zel le uh ci-in ah buai liang mate. In ah, ahi zongin ah pen ei a dingin ah pen i nasep nadingin ah ma kihong zaw ci ni maw. In ah a sem nuamte a dingin le a sem zote a dingin ah pen ma kihong zaw in ah, sep nading pen tangzai zaw maw. In ah i upna pen khat veivei mate, in ah hih danin ah nuam i sak luatna mate, i senpi luatnate hangin ah pen khat veivei tuate hangin ah pen i upna pen hong thanemsak thei na hi zaw maw. Khat veivei khitui luang zel ding mate, khat veivei haksa ngaungau sa zel ding, tuate in ah pen i upna pen hong na kipsak zaw le Pasian tawh pen hong kinaisak zaw na hi thei hi cih tua teng gen nuam ing. Tua khit ciangin ah hih ni 1260 khit ciangin ah ci ni maw, hih hun sungin ah amau pen nasiatakin ah hong ding ci ni maw. In ah John Huss te pawl, tua khit ciangin ah John Wesley te pawl mate, John Calvin te pawl tampi tak ci ni, Martin Luther te khawng, tua khit tampi tak hong khangto in ah amaute in ah pen mate, hih hun sungin ah bawlsiatna tampi tak om, a hun sungin ah om hi mah ta se leh amaute pen hong khangkhia in ah tua bangin ah hong kipan in ah Pasian thu pen hong mit tuan lo ci ni maw. In tua le hih hun khenna tawh kisai mate, dot nop ahi zongin ah, kikuppih nop ahi zongin ah gen bei nop om dia, Monday ni sinna? Siapan gen nop tuak ei. Dong nuam zaw ing ei. A hun pen kum 3 le lang, kha 40 le kha 2 ci teng hi ven maw. Hun 3 le lang ci ni, ni 1160 hi in, a kipatna le a beina bang dan e sia? Tua pen ni 1260 pen koi pan kipan a, koi pan a bei e? Tua tel pha kei veng a. Hong kipatna le a tawp zia maw? Ina, kuan gen nuam? Kuan dawng ding? A kum pen 538 hi ven maw? Ina, tua pen hong kipat dan ci ni maw? Ina, siapa i hong dot pen hong kipat dan, tua khit ciangin a tawp dan. Na gen dia lawm na. Kimpun nuihsan dan gen nop tuak luang, nui hiauhuau. Ok, siapa in a thei lo dong hi kei zaw in maw, mipite tel deih zaw in cin. I lesson sungah zom in a, a kipatna den a Sia Thang Bun zong gen khin in a, AD 358 pan in a, hong khawlna pen AD 798, 1896, 98 mate, Mangpau khawng nuamsa zaw ka hih ciang hel pak hi ngei maw. Hi in a, hih hun sung genkholhna teng maw, ni 1260 hong beina hi in a, tua tawh kizom in a ken dotna khat hong dong kik ning in a, Sia Thang Pui in a, mipite theih ding in a hong gen cian hen la. Kha 40 le kha 2, kum 3 le a lang, ni 1260 pen a vekpi in a deihna khat bek kibang ci ni maw. Tua hi leh, hih kha 40 le kha 2 sungah ni 1260 om ahih leh, bang hangin a tu hun a ni tuatna tawh tuat dih leng pen tua na hong cing thei lo ci ni maw. Tua hi tak ciangin a, tua den a na gen vat ci ni in a, ni 1260 pen koi ban na tuat tak ciangin a, tua kha 40 le kha 2, kum 3 le lang tak ciangin a, ni 1260 pen hong cing thei hiam cih tua mipi ta ding in a nang hong hawmsawn le cin tua ngen nuam ing ei. Sia le tua le Kimpun genna tawh kisai a na lung a kim hia na dotna? A hang lian hi bawm mate nong dot pen. Ok, siapan gen kik ziau hen lo le aw. Kong gen kik man a bei bel thei ci ni, 1798. Pope a kimat ciang a bei, a kipatna hi bawm tua, bang hang 538 pan kipansak sese, tua ma deuh khawng, tua khit deuh khawng lem lel lo hiam? A hang. Bang hang 538 tawh kipan, mate 537 khawng nai zaw le maw? Ok, bang hang hi ding ci leh siapa in a kon dawn nuam lai. Koi, Sia Cin Ngai in dawn nop tuak. A dong nuam kituh hi lo zaw na kipia cih dan maw. Na hi, ni 1260, ahih kei leh kum 1260 cih pen a telhak mahmah thu khat maw, a telhak mahmah thu khat. Hi na, ei pawlte san dan nong tuam, pawl dangte san dan nong tuam hi na. Bang hang ei pawlte in tu leh hih hilhkholhna pen, ni 1260 pen 535, 38 pan kipan ci hi hiam? Mate, bang hang a tu leh 1798 a khawlsak hi hiam? Bang hang kipan a bang hang khawl thei? I cih tak ciang a, ei pawlte in a tamai en hamtang maw. Tangthu tawh, Lai Siangtho tawh en. Tua tangthu tawh, Lai Siangtho tawh en i cih tak ciang a, bang hiam cih leh, a kituak sitset a genkholhnate. Lai Siangtho bek hi lo a, tamai sung nangawn a kithei cihna hi na. A tawpna pen bang hiam cih leh Napoleon in a, Napoleon ngalkap bupa in a, Pope Pius VI maw, tua hong mat tak ciang a, tua aana hong nei nawn lo hi. Aana hong nei nawn lo maw. Tua thong ah tua pa hong si tak ciang tua, kum 126 bem pen a tawpna ci hi. Tu leh, hih aana hong nei nawn lo a tawpna ei leh, bang hang a tu leh 538 kipan hi leuleu ding cih maw. Tua pen bang hiam cih leh, 538 kum a nasia tak a tua, Dark Ages hun kipatna ahih man a tua, kila hi maw. Tua ciang tua den a i gensa mah bang a, kal 70 thu ci khong, ni 1260 thu cih khong pen bang hiam cih leh, den a gensa dan a hun genkholhsa i ciang a, tua hun lian a, na tangtung maw, na tangtung kipan cih i hih theih nading bang hiam cih leh tua hun a bawlsiatna kipan i man a, tua dan hi. Tua i ciang a, Napoleon ngalkap bupa in a Pope Pius VI hong thah tak ciang a tua aana neihna hong bei tak ciang a bangci, tawpna hun, tawpna hun hong hi leuleu ta maw. Hi na, den ciang leh sena zong damdam pai in ci na, Pasian thu pen tua pan a hong kizel mahmah. Daniel Lai Siangtho sung a zong bang hiam cih leh, hih Pasian thu pen hun tawpna ciang na mite na hih na lai, hong lem kik ding cih khat om ei ve maw. Hi na, hun tawpna ahihna hong kilang semsem maw. Tua khat ken gen nuam ing ei. Ok, kon gen nuam lai sia, na lung a kim hia leh na dotna. Hun man ciang kinung cihcih sang. A tom a tua teng mah hi na, a kipatna hang pen 538 pan kipatna hang pen a tua ma zong bawlsiatna tham e maw. Nebuchadnezzar kumpite hun lai bawlsiatna nasia mahmah khin e. A hang in a nungkal a i sinte khawng om khin tham ahi ve. Bang hang a 538 pan a pan hiam cih leh tua kum in a Roman Empire pi kitam hi ci ahi ve, tangthu sung a maw. Daniel Mangmuhna sung i gensa, Rome te hun hong tung ta in a Roman Empire kitam. A kitam ciang a amau nidang a gam thu le politic le religion mate biakna a nih a len kop pen empire hong kitam ciang in a Justinian in a hih biakna tawh kisai pen Pope te khut sung a ap. A ap ciang a bang ci tua pan a amau nasia tak a nang sem. Ci ni maw, a tom a Roman Empire hong kitam lian a kipan, nidang amau nih a let kop pen in a ten a ua biakna lam len a tua pan a i bang ia hih mate bawlsiatna nasia tak a mi siangthote tung hong kipan in a, Lai Siangtho a selcipna uh ci ni maw. Tua teng ci pang ni. In tua khit ciang a hiah, Lai Siangtho in puan hampi silh ci khat om se ven maw. Ei Zolai masate bang thangip silh ci in a. Tua pen tua hun sung teng mah hi in a, a tom a gen le hang amau tua, Pope ten a thu hong neih tak ciang a Lai Siangtho pen a zahtak mahmah dan khat a kinei in a, it lua, thupi bawl lua in a, kuamah theih loh ding pau bek tawh omsak e, Latin bek khawng tawh omsak e, tua pen tua hun lai mi tangpi in thei lo maw. Kuamah theih loh ding a, a zahtak mahmah dan a koih in a selcip. Ahih ciang a tua pen in a Lai Siangtho in puan hampi silh mate, kuamah theih loh ding a Latin bek tawh kikoih, biakinnpi sung bek a koih in a mate, siampi lian penpente bek hawng bek in sim thei in a. Tua tak ciang a Lai Siangtho thuman nidang a, a vom sunsun teng bawlsiat ci tak ang bawlsiatna teng. Tua teng ci pak ni. Ok, kitel le mate, lungdam le sia. Den a kimpung dot leuleu bang a le lawm. Ina, Kha 40 le kha 2 hi ven maw? Kha 40 le kha 2 hi inah, tua kha 40 le kha 2 pen ni 30 tawh tuat leng pen bel man ahi ve maw? Ahi zongin a tu hun a calendar hi le pen kum khat a pen ni 300 le ni 60 om lo hi inah 65 mate. Inah tua tawh tuat hi leng pen kitukalh hi. Bang hang inah, mate, tua hun tawh tuat ding hi leng pen kitukalh hi. Tua ahih maninah hih pen man lo ding hi maw guai. Ok, tua kimpung dot maw. Ok, tua pen a phisin nuam i om hia? A dawng nuam. A nunglam pawl zong a kingai hi maw, khun lam vong pai ding ei guai. Na dawn nak ding vawle thasial vet keng ei. Ok, hih pen bang hang hi ding hiam? Ci ei leh. Kuan dawng nuam, kuan thei kha khinkhian. I calendar kilaih ei ci hi peuh lo deuh mate. Kei bang ci ziau lele. No bang ci. Calendar bang kilaih hi ci ziau mawk leng mate, bang hang kilaih ci khong om toto ve. A man thei dia sa. Ok, tu hun a nite tawh tuat ding hi leng bel kituak lo ngei mai ve maw, val ci ni maw. Inah amau hun lai le i calendar le a tu hun a i calendar pen, tua pen kilamdang khatna tua pen i phawk ding ci ni maw. Ok, tua a gen nuam om khang mate. Siapan. Kha khat a ni 30 omsak amau hun lai a khat, tua khit ciangin a bang om lai? Lai. Aw, Lai Siangtho sungah kha khat in ah ni 30 om hi ci. No i hun lai a tuicin tunna tawh, tua tawh tuat uh hi ci. A dang e leh. A dang, ok, tua teng tawh hi leh na lung a kim dia. Aw, lungkim ci leh tel ziau ni mate. Ina, ok, tua leh Monday ni sinna genkholhna hun ciangtan tawh kisai gen beh nop le dot nop om lai dia. Om not kei a le mate. Ci pah samsam in den ciang a na dot nop uh le na phawk kik uh om a le na kiging un la bang hun bang hun maw. Monday ni ahi zongin ah, Sunday ni ahi zongin ah kong dong kik un maw. Tua khit ciangin ah, teci nihte kithat ci leh hih teci nihte kithat mate, teci nih pen a dena i gensa bang hi leh, Pasian kammal hi mate, Pasian teci hi la, Thuciam Lui, Thuciam Thak hi, ahih kei a leh, teci nihte na mate, Pasian thu hi ci khawng ci ve maw. Tua leh hih tengah kithat ciak mawk ci leng koici bangin a kithat a mate, ina koici bang hi ding hiam? A kithat thei mah ding ahi hiam cih, hiah Sia Kim Pu ci ni maw, Sia Kim Pu in ah, kam khat kam nih, hun sau tuak kei sia le, kam khat kam nih hong sinpiak ding hi cih amah hun pia pak ni maw. Ok, lungdam hang e le dena i dotnate zongin a kician mahmah in a Sia Cin Ngaih in a kei i dotna phi pen hong dawng kha lungdam mahmah hi maw. Hi na Lai Siangtho i gen ahih manin a Lai Siangtho in a tuicin a tul lai in a kha 5 sung pen tui mate, tui suam in a tua pen ni 30 tawh tua tak ciangin a kha 5 hong cing ci ni maw. Tua ahih manin a Lai Siangtho sungah ni 30 pen kizang ahih manin a hih bangin a genkholhna pen Lai Siangtho kituak in a kizang hi cih tua ken a khat nang gen nuam ing. Tua khit tak ciangin a dena bang hangin a AD 538 a kipan hiam cih kei i hun dingin a hiah Tuesday ni a hong om lian in a tua hi tak ciang pen ken hong tam gen nai lo in maw, tawm khat ken hong behlap lai ning in a bang hangin a AD 538 a kipan hiam i cih tak ciangin a tua ma pekin a AD 508 mate, AD 508 a kipan pen hih a geelna uh a tangtun pen amau hong kikumkum uh, hong kikumkum ahi ve. Tua a kikupkup teng uh pen kum 30 bang hong kai in a amau i ngimna lian mate, na khat i geel takteh kikum masa lo na kisem ngei lo hi. Tua ahih manin a hih lai-a ten zong amau makaite mate, kumpite, biakna makaite hong kikumkum in a tua ma kum 30 bang hong buai uh hi. Tua khit takteh AD 538 takteh amau i ngimna bangin hong tung ci ni maw. Tua pen hih bawlsiatna hong kipat hun ci ni in a. Hih takah Tuesday ni a teci nihte kithat cihna tawh kisai tawmcik khat gen lehang, hih teci nihte i theih dingin ah den a Sia Thang Bung gen mah bangin ah Lai Siangtho Lui le Lai Siangtho Thak a genna hi. I telsiam dia? Tuate na teci pangin ah ni 1260 sung pen bangci, amau in ah hih Lai Siangthote in ah Lai Siangtho a kiniam koih laitak, bawlsiat hun laitakin ah amau teci pangin ah 1798 tak ciangin ah hih teci nihte i a teci panna uh pen finish hong man ta hi. I theih dingin ah Mangmuhna a lian 11 a neu 7na pan 9na sung sim lehang pen tua Tuesday ni sungah kisin ding hi maw. Hi in ah tua sung teng a tom a ken hong gen ning in ah, hih hun sungah bawlsiatna tampi tak hong om in ah, tua ma Daniel in ah kum 500 lai pek a pen hih thu pen a genkholh. Tua hi tak ciangah Lai Siangtho in ah kum 500 mah a genkholh pen hong tangtung takpi ahih manin ah Lai Siangtho bangzah tan muanhuai hiam cih pen tuni in ah Adventist te in ah mate genkholhna i thupitsakna tua hang hi. Bang hiam cih leh genkholhnate pen a kipelh khat zong om lo in ah a hun lianlian in ah hong tung hi cih hih Daniel le Mangmuhna i gente pen kimu thei hi. Tua khit tak ciangin ah hih teci nihte in ah bangci, den a siapa in ah hon khat a gen khin in ah, hiah mate French galkap mangpa hi, Balthia, Balthia pen bangci, Napoleon in ah va sawl in ah Pope, den a Sia Cin a cih mah bangin ah va mansak in ah French ah ciahpih kik in ah thong sungah koih in ah tua Pope thuneipa pen thong sungah hong si hi. Tua pen den a i gen 1260 thuneihna hun sung a beina lian ahi hi. Tuna tawpna ding khat gen lai ni in ah, 1793 panin ah 1797, hih kum thum le lang sung kikal pen Mangmuhna lian 7 a neu, Mangmuhna lian 11 a neu 7, 8, 9na sung en lehang, hih hun sung pen bawlsiatna deihtakin hong khang in ah bangci, The Great Controversy, kidona lianpi a lian 15na sung en lehang pen tua French Revolution ci in ah French tualgal le Lai Siangtho cih a thulu om in cin, tua na sim le uh cin zak nop mahmah hi ve. A tangthu tua kitel zaw ding maw. Tua hi in ah bawlsiatna pen deihtakin ah hong khang in ah tua AD 1790 tak ciangin ah bangci, hih France gam khempeuh pen RC te ukna, Catholic upna pen amau hong luah. Ahi zongin ah tua kum hong bei takteh tua kumpipa in ah bangci, tua nangawn zong hong beisak in ah Khristian khempeuh bawlsiatna hong kipan ziahziah uh. Hong kipan in ah nupi, naungek, papi, uham a vekpi in ah hong that mang in ah, tua bangin ah bangci, Pasian mite in ah hih teci nihte hangin ah bawlsiatna thuak uh hi. Ahi zongin ah hih teci nihte pen vui ngah lo hi. Cihnopna, Lai Siangtho tua bangah amah upna hangin a sihpihte in ah bangci, lamgei ah vei le takah kiphah zihziah in ah nuntakna pen si zihziah hi. Tua mite in ah vuina ngah lo in ah bangci, tua vuina ngah lo cih thadah France ah kibawlsiatna, Khristian kibawlsiat cih hong zak tak ciangin ah hih Rome kumpi teng pai in ah a laisai no hi ta bawlsia maw ci in ah pahtawina khat le khat hong kipia lai veve maw. Hih i lesson pen a kizom diudeu hi in ah, Mangmuhna lian 11na sung pen tangthu, bangci dia, tangthu ci ni maw, history hi in ah, history hi in ah, deihtaka lunglut in a sim leng pen bangci kician mahmah ci ni maw. Hi in ah Lai Siangtho tua bangin ah teci nihte in ah hong pang in ah hun hong zang hi. Tuna tawm khat hong zom vet lai ning in ah, knowledge dan ning in ah, 1804 tak ciangin ah Lai Siangtho pen bangci, hih British te in ah Bible Society te hong kipawl in ah Lai Siangtho pen pau nam 50 hong let uh. Den a 1260 a bei khit tak ciangin ah Lai Siangtho pen khan cih tang khang in ah Pasian thu pen hong kipuah kik ci ni. Tua mah hi leh pen amau Sabbath nite thukham teng khempeuh hong paikhia. I theihtheih sa in ah, tua lai in ah hih Europe gamte ah Pasian thukham pai manin ah ni sagih ni pen Sabbath ni nangawn tawng a lo dingin ah Pasian a langpanna hang un ah ni 10 pen kal khat sung omsak dingin ah na sem ding ci. Tua bangin a hih tak ciangin ah Pasian langpang zo lo in ah ni 10 sung pen bangci, mihingte bek lo, ganhingte, sette nangawn in ah na hong sem zo lo in ah amau i ngimna pen hong kipelh in ah ni sagih mah hong koih kik uh ci ni. Hih zah ciangin ah Lai Siangtho pen kibawlsia hi. Tua khit tak ciangin ah 1816 tak ciangin ah America Bible Society te hong khangkhia in ah Lai Siangtho pen nam tul val in hong letkhia in ah hih bangin ah teci nihte hong thokik ci ni maw. Hi in ah tua teng ken a tomin ah hong gen ning in ah, teci nihte i mate a kithahna pen Lai Siangtho pen kihal tum inah Pasian thukham pen kiphiat siang hi. Mate, ahi zongin ah dena kivui lo cih mah bangin ah Pasian thu pen leilak kituh lo inah hong tho kik veve cih pen i next study ah gen ni maw. Ok, nakpi lungdam ei le kitel mate, teci nihte kithat tawh kisai. Gen beh nop le dot nop om deh guai. Na ngaihsut kal un la. Hih tengah bang hong pia hiam cih leh hih singlamteh tungah eite Topa kithahna Sodom ahih kei leh Egypt minkhem a pua mate khuapi kongzingah a luang hawm uh kipai ding hi ci maw. Mangmuhna a lian 11 a neu 8na en leng hih tengah Egypt i cih tak ciangin ah Pasian thei lo ci ni maw? Pasian maan lo ci ni. Pasian maan nial inah Pasian neuneu ci ni maw? Amau i bawl tawmte Pasian bia cihna maw? Cih hi na, tua khit ciang Sodom i tak ciangin ah zulhtatna maw, zualzanna cih hi na, tua bangin ah hih amau i gamtat zia pen hih khuapi nih tegel tawh na gente hi maw? Monday lo Tuesday ni sinna dot nop le kuppih nop om dia. A om pak kei a le mate, Wednesday ni sinna, paito ni na Wednesday ni sinna, tua teci nih a kithat. Ok, tua khat kong gen beh nop pak inah, bang hangin ah hih dena i gen zel mate, Rome khawng cihna, ahih kei leh Napoleon khawng cihna mate, Pope khawng i cihcih mate, Pope Pius gukna ci kei, bang hangin ah, tua bang hangin ah mate, amaute min lo thei hiam? Ahih kei leh midang khawng na hi kha leh mate, Rome khawng na hi lo dingin ah, Philippines te khawng na hi kha leh, tua teci khat pen i kam kuppih nop om dia. Bang hangin ah Rome ci kei a mate, min lawh sansan thei kei a mate. Ahih kei leh bang hangin ah Pope Pius gukna khawng, Napoleon khawng ci kei i hiam cih tua a gen nuam i om dia. A nunglamte. Hang tua i lesson pen tangthu hi pianin maw, kimawk dawn ek theih cih khawng om pha lo ei cia, kimawk dot ngam senpi lo e. Ina, nidang dana mate, nung kuata dana teci panna cih khawng ngah lo ei cia maw. Ina, bang hang hiam cih tak ciangin ah, amau i lawh sansan theihna pen amau active na ci ni maw, amau i sepna le amau gamtatna, tua hangin ah, tua teci hangin ah pen amau i bawlsiatna, amau gamtatna ci ni maw, tua hangin ah pen tua huna zong ci ni maw, hih Roman te zah lo ah a gamtang zong na om kha ve. Ahi zongin ah amau i hih a hun le amau i gamtat zia a kituak lian pen amau ahih manin ah tua pen a kigen ngam hi zaw hi cih pen tua kigen pak nuam hang ei maw. Tua khit ciangin ah Wednesday ni sinna lengto zilzal pak le hang, teci nihte thokik. Dena hia siapa Sia Kim Pui gen te, a kithat a cih pen tun thokik ziau maw. Thokik baih sia le ina, ok. Tua le hih teci nihte thokik, thawhkikna tawh kisai ci ni maw. Ina, bang hangin a thokik hiam, mate koici le thokik, bang hun sungah thokik ci, themcik khat hong hi, a gensak dingin a Sia Cin Ngaih cial ni maw mah. Lungdam ve, kisawl le ciang na ang dawng ding ei. Kicing lo nam le den ciang kiu thei maw. Ina hih teci nihte ci tak ciang na Lai Siangtho a lui lai thak ci bang maw Pasian thu. Ina kithat tuna thokik lo le. A koi dan ni nam. Tu le a thawhkik khit ciang a bang thu piang ci maw. A hihte i saikak ding deih hi. Ina hih a kithat hun sungin ah lungdamna thu pen tangzai lo. Tangzai lo ci ni maw, tangzai lo. Hi na hih i et tak ciang bang kimu hiam cih leh, lai sungah piantit dawlan ci cih khat om ei ve. Hih piantit tual ngal sungin ah haksatna tam tak om maw. Tu laitak i Kawlgam khua in leng, inn le lo kinusia, inn sia lo sia, galtai om. Tua dan ngaihsun leng hun a haksa mahmah ding maw. Hi na hih lai-ah i et tak ciang na, ni thum le a lang cih khat na om kiukiu hi. Tua in ah bang hiam cih leh hih teci nihte a thawhkikna hun maw. Ina 1790 pan ina 1793 June kha ina bang piang hiam cih leh, Tua hi pian ti dollar zing man tak ciang na Lai Siangtho pen amau khen kik ding ci-in ah amau lungkim, lungkim in ah tua lungkim tak ciang kum tua pen amau thukhensakna pen kum 3 ngak hi ci. Tua kum 3 a ngak khit tak ciang na, kum 3 he hi, tua khit ciang na kum 3 khit leh tua kum 3 khit ciang na i kum lang pen bang hiam cih leh hih ding uh a genkhiatna maw ci ni, tua leh kum 3 leh lang ci ni. Na hih hun sungin ah Lai Siangtho pen khen ding ci-in ah gen uh, hih kik lo ci ni maw. Dena i theihsa dan a khakcip uh, tu-in ah hong kik lo lo. Tua pen tetti nihte i thawhkikna ci ni maw. Pasian thu a kithahna pan thawhkikna. In ah tua khit ciang na bang om lo lo hiam cih leh, lai-ah William Carey ci-in ah kigelh hi. India gamah amah missionary a sem hi. Hi na amau hun laitak na hih William Carey pen bang ci hiam cih leh, tulai Pasian nasempa ci-in ah a min na koih uh hi. Ci leng hih William Carey in nasia taka na sem hi. In ah hih bang ngaihsun leh a beisa hun in ah Pasian thu pen mangcip, a kithat. A yang tua hong thawhkik khit tak ciang bang ci a, hong kizel ziahziah, leimong dongah hong paipai ta maw. Tua tak ciang a hih William Carey bang na bang hiam cih leh, Bengali tawh Lai Siangtho hong na let in ah, tua ciang na Punjabi cih khawng, Assamese ei theih baih ding maw. Hih Assamese hi na a dang bata guk bang na let hi. Tua tak ciang a, i et tak ciang hih Pasian thu pen na khang tektek hi. Hi na Pasian thu pen, tua pian ti dollar hi khit ciang a mi Pasian thu omte i sungah hong nungta kik, hong nungta ahih manin ah hih Pasian thu pen hong nungta ahih manin ah hong thokik in ah nasia taka hong kizel hi. Tua ciang hih la Pasian thei lo khat, Voltaire a kici ten ah bang hi bang, in ah bang hiam cih leh, Topa Jesu i thu pen nungzui 12te i phuatkhiat ci ni maw, amau in ah hong tangzak sek ci ni. Hi na mi khat bek zong susia zo ding ci-in ah ngaihsun ci ni. A yang ama sih khit pekpek tawh na hih Pasian thu pen bang ci a, hong khang tektek, hong khang tektek hi ci. Tua tak ciang a hih a thokik Pasian thu in ah tuni in ah nungta mahmah hi. Nungta mahmah in ah, tampi tak in ah Lai Siangtho pen ei lai, ei pau nangawn mate, Tedim huang sung nangawn ah zong Sihzang pau tawh, Teizang pau tawh zong om lai mate. Tua ciang na Zo pau tawh, na Tedim myone bekbek zong nam li tawh om ahi ve. Ci dan hi na bang hiam cih leh nasia taka thu kizel in ah Pasian thu pen nungta ahihna thu maw. Hih i lesson tungtawn ah ken tam gen nuam ing ei, lungdam ei. Ok, a gen beh nuam mi om lai dia, lungdam ei le sia. In ah, hih bawlsiatna ci ni maw, hih thawhkikna, hong thawhkik tak ciangin ah ci ni maw, Pasian teci nite hong thawhkik tak ciangin ah, a zah sawm bang a mate, hong khangto zaw ci ni maw. A dang, tua tawh kisai a gen beh nuam om lai dia. La kha lo sa phot ding hia, koi na ci mu hia. Na cim kei, i cim kei zen sangin a ken hih lai-ah ka lungsim ah ka na zialzial khat. Hun ciangtan cih leh teci ni, teci ni, teci ni, teci na pen Pasian le Satan kigaldona, teci nihte in ah thu hong nei ci-in ah la le hang teci nihte cih i a deihna kilang ding hi. Tua teci nihte cihna pen bang teci nihte hiam cih leh i Topa Jesu hong itna in ah, tangtawng pek panin Adam le Eva te mawhna khialhna panin ah, tuuno kigo, tua tuuno pen Jesu limcing, tua Jesu hong suah theih nading, AD hun sung hong suah theih nading BC hun lai in ah Lai Siangtho lui sungah Jesu hong it nading, Jesu hong tatkhiat nading kigenkhol teci khatna. Tua ciang AD sung lut tak ciang a, Topa Jesu hong suak takpi, singlamteh tung hong si, vantung a kahto, tua pen teci nihna hi, ci-in ah, a ti sei zaw deuh kei tel dan khat in hong kum nuam ing. Tua ciangin ah, hih lai teci nih, teci teng le hun ciangtan cih khat in ah, den a gengen te lakah bang hun ciangtan cih khat ah ka lungsim ka gelgel tak ciangin ah, i pawlpi sia, nidang a hih biakinn lui a i sap ngei ahi pawlpi sia, Pu Zo Siam Lian, Pu Zo Siam a in hong genna khat ah, tua hun ciangtan cih khat in ah bang musak hiam cih leh, tua Sunday law i cihte mate, Sunday law hun khawng tun tak ciangin a ci. A man Lai Siangtho mun a tuamtuam man thei ve na ken bel na king le na king het lo khat ka hi manin ah. Mate na king het lo ka hi man tua teci, Sunday law hun tun tak ciangin ah a ni a nai a kum cite Pu Zo Siam in ah hong tuat thei e maw? In ah nai 10 ahi zong, ni 10, kum 10 ahi zong in ah cing ding hi ci khat ahi zong. A man hong gen sawn thei mawk ahi ve. Tua ciangin ah kum 10 bang hi thei ding hi ahi zong man deuh ci khat. A mai kammal panin ah hun ciangtan ci-in ah tua Sunday law hun sung cih khawng zong bangtan vei sawt ding hiam cih khawng a man gen thei hi. Ci khat ciangtan ci khat in Pasian in a pen ei a dingin ah kitel lo milal mual le non lamkaih lo hi ci khat zong gen nuam. Tua ciangin ah a thumna ah Daniel lian 7:25 na a om mah bangin ah a sang pen Pasian langpang pa in ah hih Lai Siangtho mun sim pak ning e. Daniel lian 7 neu 25 na ah Daniel lian 7:25 na, amah in a sang pen pa langpangin, langpan in kiphatsakna kammalte pau dinga, sang pen pa mi siangthote bawlsia in hunte le thukham khek dingin a sawm ding hi. Tua ciangin hunte le hun lang sung ama khut sungah mi siangthote kipia ding hi ci. Hun, hunte ci mawk bel hun nih, hun khat le hun lang ci a gen nopna hinte hi ZSV in ah bai a khiat sawn lai dingin ah hong gen ve na. Hih Puaphatna bu sungte ah bel kum thum le lang ci ziau maw? Tua ciang hihte hong pian tak ciangin ah hih teci nihte Lai Siangtho bu khat ahi teci nihte Lai Siangtho lui le Lai Siangtho thak pen tua hun lai in ah Dark Ages maw? Tua hun lai in ah khuamialpi hun sungin ah Pope-te khan lai, khan masak lai in ah tua Pope-te in ah mi siangthote bawlsia in Lai Siangtho pen a hun a nuamin laih gawp in ah Sabbath ni nangawn beisak hun ci pen kum 1760 hun sung, AD 538 pan 1798 kikal hun sungah pen Sabbath la bei, Lai Siangtho hih bu khat a i neih Lai Siangtho lui le Lai Siangtho thak teci nihte cih khat, cih khat pen bei siang kilkel hi. Tua hun sungin ah 1260 hun sungin ah bei siang kilkel hi cih, tuni, tu hun le i lesson tu quarter dingin i sin hi cih kei tel dan tua teng hong kum nuam pak hi ngei. Okay, a dang a gen beh nop kum nop om lai dia. Om nop kia le, tua a bei sa hun a i sinnate en to le hang mate, ina, teci nihte zong hun ciangtan cihte mate Pasian in ah hun ciangtan sak ai ve maw? A mite pen thuak den sak lo mate, thuak suak sak lo, amau a dingin ah hun ciangtan sak hi ci. Tua hun ciangtan sak khit tak ciangin ah mate bang om ding hiam, bang hong pai ding hiam cih i sin nuam a, hih tawh kisai in ah mate hih ciangtan khit ciangin ah mate Pasian in a mite a ding a ciangtan khit ciangin ah bang om ding hiam cih paito ni maw? Mangmuhna lian 11 a neu 15, 18 cihte en le hang. Kimu thei maw? Tua khit ciangin ah Mangmuhna lian 11 a neu 19 nate ah zong mate, ina tua Lai Siangtho mun teng hong pia ina, hih ciangtan khit tak ciangin ah Pasian in ah mate thuman in ah a gualzawhna ci ni maw? Ina tua tawh kisai hong gensak ding na ci ni maw? Ina, hong kuppih ding a mate dotna ahi zongin ah, dot nop ahi zongin ah, kuppih nop om le tua hong makaisak ding na zahtakna len pilo sia thu mong cial ni maw? Mai om te sia. Lo, happy na to media te na. Mangmuhna 11 sung lemsa na na koihsak un maw? Lemsa na na koihsak uh. Tua diaka tukal i lesson pen Mangmuhna 11 a neu 7 pan 11 teng hi phadiang maw? Tua teng kikkek hi na inn pan bang ngaihsun kawma thungetna sim pha leng ut mahmah hang. Tom liklek in ah zai huam mahmah in zong thupi mahmah e maw? Mangmuhna 11 a neu 7, 8, 9, 10, 11 ciang hi phadiang maw? Tua hi inah, tua teng hi bilbial inah teci nihte hi a, tom gen kik leng Lai Siangtho Lui le Lai Siangtho Thak hi a, nungkal lai gensa mah bang inah Satan inah thuman a selcipna, Lai Siangtho om kei le thuman thei lo lel ding i cianga, thuman thei kei leng i zak bangbang a man hi pahpah lel ding. Tua hi inah teci nihte kithat cinah tua tawpna i sinna tawpna i gen a, teci nihte kithah dan pen den a i siate zong gen khin inah amau tua hun sung inah ci ziau ni maw? Hih teng hong hih tak ciang French, mate, French te hun hong hi leuleu inah, French te hat laitak hi inah, Pope teng hong zo mang ta uh ahih cianga amau inah nusian a ci khat, mate, i lesson zong pa inah nusian a ci khat hong teel uh inah, a tua nu zong pen a nidangah pawi lahna khawngah a khelpau thei lam a siam khat, mi a nuisaksak khat hi tua kai ve. Mate, tua nusian khat hong teel uh ci ni ei. A min zong bang hiam aw ka ciapteh ven. Tua hi inah, tua nusian hong teel inah mipi mai-ah hong paipih inah bang hih hiam cih leh, a hang theihna, mate, a hang theihna Tonu cinah, Goddess of Reason cinah, tua a min pen ah Sophie Arnould cinah, amau French min hi in cin maw, French min pen tawm khat tuam pian inah, tua nu hong teel inah mipi mai hong paipih inah biakna tau ah sanglap inah hih pen inah ci mate, amau French pau ah ci leng, Vive la raison cinah awng ziazia inah, a hang theihna Tonu khansau ta hen, khansau ta hen cinah biakna tau tawh lamsang inah tua nu hong koih uh. Bang hiam cih leh den a hua bishop teng amau zo siang ta ci mai ni maw. Tua hong hih hi inah, tua lapsang khit ciang hua Lai Siangtho bu khempeuh kongzing ah hong kaikhawm inah hal ziahziah, hal ziahziah inah mipi muh a. Tua bek tham lo a French gam a khuapi khempeuh ah mi tamna mun teng ah Lai Siangtho teng hal ziahziah. Tua bang hi inah, teci nihte si, mate, si. In siate gen zong hi inah, tua hi inah, ahi hanga bangci, kivui lo inah, ni thum le a lang khit ciang inah bangci, thokik ci se ven maw. Jesu ni thum khit ciang thawhkik dan a, ni thum le a lang khit ciang thokik ci inah, den a siate na kum zong gen inah, 1793 November 26 ni a, tua Tonu, mate, a hang theihna Tonu, makai a hong teel uh maw, makai a hong teel uh inah, tua nu inah hong hih khit ciangah amau gambup ah tua banga hong neih khit ciangah 1797 kum June kha le 27 tak ciangah tua teng hong bei inah kum thum le a lang lian hong cing in. Mate, Lai Siangtho den a i gen, hoih taka amau suakta taka bawlphat ding, mate, print ding hong vai hong hawm inah na hong sem in. Hih tangah hehpihna tawh, media te na Mangmuhna 11 a neu 8 le 9 nong dawksak uh dia, i en khawm bak diam. Mangmuhna 11 a neu 8 le 9. Sim khawm dia khatvei, sim khawm ngiat leng ut hang ei. Singlamteh, singlamteh tungah amaute Topa a kithahna mun Sodom ahi kei leh Egypt min khek a pua khuapi kongzingah a luang hawm uh kipaidak hi. Khawlphot nei tua ciang. Singlamteh tungah Topa a kithahna mun Sodom ahi kei leh Egypt minkhem, maw, tua minkhem khat a taktak hi lo cina hi ve. Sodom taktak hi lo, Egypt taktak hi lo. Tua minkhem a pua khuapi kongzingah a luang hawm kipaidak hi. Hih takah bang hangah Egypt le Sodom puasak hiam cih leh, a masa in Egypt gen le hang, dena Sia Thang Pui zong gen khin a, diakin ah Egypt in ah bang hiam cih leh Pharaoh in ah a thu ka man in ah Pasian na cih kua hiam thei keng. Tua Pasian langpanna sang penpen maw. Ken tua Pasian Jehovah na cih thei keng, mang kei ning. Ai ve. Tua pen hih French Revolution mate, tua pianti tualgal sunga amau in ah hong zui lian in ah bang hi uh hiam cih leh, dena zong tawm kigen in ah, nipi kal ni sagih ta a tawlngak pen amau ni 10 ta tawlngasak. Tawmvei zang ahi hang lem tuan lo ci ni maw, a langpanna uh ci ni ei. Tua khit ciangah tuiphumna le mate hih nekkhawmte khawng phiat siang. Tua khit ciangah bang hi uh hiam cih leh, mi a sih ciangah han ah vui in ah, han ah Tawntung ihmutna cia Lai Siangtho hi cia i ve Hana maw. Tawntung ihmutna. Lai Siangtho tawh bel kituak lian kei mate. Ihmutna bek hi na, hang tawntung ihmutna hi lo maw. Tawntung ihmutna ci bangah Lai Siangtho in ah bangci, Pasian kihtakna in haina kipatna hi ci khawng amau gen ziahziah in ah, a bishop khat pa bangin ah tua lai bang gen hiam cih leh, hih bang amau Protestant-te bawlsia ziahziah in ah, bishop khat pan ah, Pasian a om takpi na hih leh hong dingkhia inla phu hong la dih ve. Hih bangah na dai om khit khian ah leh nang pen thuman hi lo ding ci na, mate. Thukhial hi zaw ding hi teh cih khawng ah na to in ah tua hih hun sung tengah maw, Egypt in ah Pasian na cih kua hiam a thu ka man ding ken thei ngei keng, Pharaoh na cih mah banah hih pianti tawlai hun sungah tua ban hong ci in ah, tua khit ciangin ah hih Sodom i cih leuleu in ah bang hiam cih leh, bang hang Sodom puasak hiam cih leh, Sodomte siat dan pen Lotte in ah vantungmi nih hong pai, tua i mitkha bawl ziau leh tua siatna maw. Tua in ah bang hiam cih leh, hih hun sung mah zong amau in ah kumpi thuneite in ah kitenna pen ut hun a kiteng thei, ut hun a kikhen thei ci amau, kumpi upadi a bawl den a, tua nusia ni cih mate, tonu, tua hong khang ciang amau pen gualnopna vive thupi sak e maw, gualnopna vive, paktatna vive thupi sak in ah, Satan in ah hih kitenna hong bawlsiat sangin ah mate, a suksia zaw mate, langdona om lo hi. Tuhun tak ciang bang ci, tua bang zangin ah nu le nu, pa le pa ci mate, tua Sodom hong zatna hi in ah, tua gen ni in ah, hih teng hi mah leh a tawpna thuman gualzo veve hi ci ziau ni maw. A tawpna khum ni in ah thuman gualzo veve hi. Ca zei ni sinna hi a, tua takah bang hih i genkholhna hih ni 1260 sung teng i gawm tak ciangin ah a masa lam teng pen Roman pawlpi in ah mi siangthote, Protestant-te, Waldenses-te mate, a bawlsiat hun in ah a tawp lam pian ah pianti tawlan yi cihcih mate, pianti tawlgal hi in ah tua gel kigawm in ah a nunung lam cianga, pianti tawlan yi hun cianga hih French-te in ah, tua a masa lai-a a gilo a sak teng uh pen hong thuk ziahziah, hong thuk ziahziah in ah, 1600 lai-a nungkal lai sinsinte, mi siangthote a kihalna dia khuam a pi a phuhna mun teng uh amau bang koih hiam cih leh ngawngtanna setpi koih ci hi ve. Hih sungah sim leng maw, Kidona Lianpi chapter 15na. Ngawngtanna tua mun teng koih in ah bangci, mite gual diudeu a tan khat a tampi tan in ah, hih ci dan ah mate, tan suk in ah, ei ci kangto pen zekai sa lo lai uh hi ci hi ve, tua hun sungah a khauh pai ding zia maw. Tua banga amau hih pianti tawlai hun sungah amau nang sem in ah tom gen le hang a suksia huai zia pen amau in ah tua a khangham deuh teng le a gilo sak deuh tua banga that in ah, tua khit cianga naupang nawi neu, nawi tep laite bang hih ci dan lakhia in ah, nu ang pan lakhia in ah, tua a makaite kilot in ah teipi tawh kisang ziauziau ci hi ve, neu lai a kimawl dan a maw. Tua zah tak cia in ah tom gen lang, hih pianti tawlai bei kuan tak cianga tom gen lang Pasian amau teng thuk kik in ah zin lingsang bangin ah gam sung tawh susia e. In tua teng khempeuh genkholhna le hih leitung tangthu pen kithutuang ngiat in ah tua teng hong bei tak cianga, mate, hih ni 1260 teng hong bei in ah, 18th century hong hi ta a, tua hunte Lai Siangtho hong kithei in ah mite pen bangci missionary dingah hong zinkhia, 18th century pan maw, tom gen ni in ah, tua hi in ah, tua pan ah thuman hong gualzo in ah Mangmuhna 11 a neu 19 sim lai ni maw. Thuman a gualzawhna tua tawpna i sak ni. Mangmuhna 11 neu 19. Genna pen sim nawn dah ni in ah, hai, hih sim khawm lai ni le. Khat, nih, thum. Tua ciangin vantungah a om Pasian biakna innpi kihong a, a thuciamna singkuang zong biakinn sungah a om kimu hi. Tua ciangin nakpi takin khuaphia-in a ging lianpi khat mah van zinling a gialpi a kia hi. A tomin gen leng in ah, hih khempeuh kumpite khempeuh hong bei ding a, a bei thei lo Topa gam hong kiphut ding a cih teng Johan in zong na mu in ah, mate, hih Johan, nungzui Johan pen Khristian khempeuh in i san hi in ah, Johan in ah bang ci, vantung kihong in ah, vantungah thuciamna singkuang ka mu hi, ka mu hi, ta bel kimu hi, a taktak bel ama gen hi in ah maw. Mi kimu hi a cih teh, mi a gen kik tawh kibang e maw. A hang ama bek ka mu hi, ahi ve. Hi in ah, tua banga, mate, thukham khawng a na mawk beih ahi lohna, tua teng ci in ah, tua zaisak ni, Sia Thang Buk khumsak ni. Ok, nai cing khin in ah, mate, tu kal sung i lesson a tom in ah gen kik pak le hang mate, in ah Pasian teci, Pasian teci nihte maw, in ah Pasian teci nihte in ah, a thuciam lui thuciam thak hi. In ah tua in ah mate, in ah Pasian khuavak hi bangzah ta in ah kikhakcip in ah, bangzah ta in ah, dawimangpa'n susia nuam hi mah ta se leh, Pasian khaici pen bei ngei lo mate, Pasian khuavak pen mit ngei lo. In ah den Lai Siangtho sungah, puan hampi silh ci ve maw. In ah tua mah bang in ah puan hampi silh in ah, a hang zong in ah si lo maw, si lo in ah Pasian teci pen hing veve hi. In ah bangzah ta in ah mate, in ah Pasian thuman a kisuksiat nop hangin ah pen, Pasian thuman in ah a patna a lel ding a bat hang mate, a tawpna pen gualzo veve hi cih tua tu kal sung i lesson sinna ci ni in ah, hih lesson hun ah mate hong kihel khempeuh, hong dawng ahi zongin, hong kup ahi zongin, hong kihel khempeuh hoih taka ngaihsak mate, mimal khempeuh i biakpa Pasian in ah, note nuntakna sungah telsiamna le Kha Siangtho makaihna a thakin a ngahsak ta hen. Lungdam ei le, hun khempeuh chairman te tungah ap kik ni. I khan kikhenna tak panin ah i gualzawh kim a le tu-in ah naupangte Pasian min phatna le Lai Siangtho kamlon ngah cihna sam hi ni. Kam nga gen na le Pasian min phatna hong nei Sabbath School naupangte tungah lungdam hang. Hong makaihsak sia siamahte tungah zong lungdam hang. Tuna cidam lungdam a mai hun i zat thei a le mai hun sehna hong nei ning. Chairman sepsak dingin ah Pa Piang Ta, Mission News hong gensak dingin ah Siamah Pari, Pasian min phatna hong neihsak dingin ah Pa Mung Kapte innkuan, lesson sia dingin ah Tangke Lianpi. Hih bang tengin ah na sia uh in ah lemlohna senpi lohna i nei le a hun lapin makaite tungah nong zaksak nading uh la, khiat nong neih na gen, nong gensak nading uh nang thum nuam ing. I Sabbath School hun pen tua tengin ah tuna hun awng siapa hun a pia hi ni. Halleluiah. Happy Sabbath. Hun hoih, hun nuam, hun kilawm tak mai hong pia i biak Pasian minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Tuni-in ah tutna a ngah lo i om a le zong kilem toto mai ding e mate. En, naupang tutphah zong tampi om lai. Gentehna in ah i tutna a kicin kei a le naupang tutphah mai-a koih ding in ah mate, a lem dandan in ah lem ding hi hang. Biakinn thak i lut lai-ah dim zo mawk ding i hiam i cih kei pen a kival kik zaw e maw. In ah nidangte Topa'n thupha hong piak a le hih khawng zong i phiatsuk na mel mate, inn tungte dan in ah Topa hoihna a kimu toto hi maw. Tuni-in ah thu lungdamhuai mahmah nih om in ah, nau ap ding khat om a, tua khit ciangin ah gam thumna a leng ding innkuan khat om hi. A kibehlap lah om, a paikhia lah om mate, tua pen tui khat pen luang luang ding in ah mate, tua khit ciangin ah a luankhiatna om kei leh pen si tuipi dan ah a sungah semang ding ahi ve. Ahi na, ahi hangin ah a luang om, a paikhia om, a luangkhia om, tua pen cidam ahi ve. Pawlpi zong tua dan mah, a diakdiakin ah Malaysia ah i pawlpi pen hong lut zong a thak tampi tak om a, a suak thak zong om a, tua khit ciangin ah gam thumna a pai zong om hi. Den ciangin ah ken nau apna hong nei masa ding hi ing a, tua khit ciangin ah Sia Thu Mung in ah gam thumna a leng ding Pa Kim Neu te innkuan maw, tua adingin ah amah in ah thungetsakna apna hong nei ding hi. Na dah man un ah, Pa Kim Neu te in ah, ei pawlpi in ah Kim Neu nih nei e maw, nih nei in ah a khat zaw hi ei, dente thei ding maw. Khai le tuni-in ah nau ap ding pen Tangkap Thawn Mung hi in ah, Pa Mung Suan Sang le Nu Lian Lam Cin te sung panin ah March kha 20 ni-in ah hong suak hi. In ah tuni-in ah ap ding hi hang, hehpihna tawh a mai-ah hong pai thei leuteh maw. Pa Sang Neu te innkuan. Neu Sang hi zaw maw. Ai mah ve mate. Sang Neu te bel hong nei pah zawzen le hi sam lo ding e maw. Khai le, tuni-in ah Pa Neu Sang te maw, Nu Lam Nu te sung panin ah Topa'n hong piak ta masa pen ahi Tangkap Thawn Mung tuni-in ah ap ding hi hang. Khat veivei ciangin ah biakinn ah i ap loh mate, phamawh kei e i cih zong om ding, ahi hangin ah mite mai-ah, Pasian mai-ah i ap pen thupi hi. Jerusalem ah Jesu zong a ni giat ni-in ah ki-ap hi mate. Tua mah bangin ah tuni-in ah i ap in ah bang hiam cih leh, naupang pattahna ah bangzah takin ah i pilin siam ta zongin ah kicing lo a, ahi hangin ah Topa tawh i pankhop ciangin ah Topa in ah lamman ah hong kha ding hi. Paunak a lian 22 a neu 6 ah bang ci hiam cih leh, naupang khat lamman kha leteh a teek dongin ah lam pial lo ding hi. Guai, tua lamman hong hilh ding pen i Pasian hi a, i Pasian le nu le pa i pankhopna tawh lamman ah a pial lo dingin ah eite in ah pantah ding hi hang. Tua hi leh Pasian kiangah na apna tungtawn in ah Topa in ah na tate pen thu hong hilhsak ding a ci ei maw. Hih zong tha ka ngah mahmah na. Pasian kiangah i ap pen Isaiah 54 a neu 13 ah, tua ciangin na tate uh pen, na tanu na tapate Topa in ah thu hong hilhsak ding a, amaute i nuntakna ah daihna lianpi tung ding hi. Tun ciangin ah daihna om lo, i tate Pasian phawk lo tampi tak om a, suicide rate tampi takin ah khangto uh ahi ve maw. Bang hang hiam cih leh a sunga daihna om lo. Pasian kiangah ap a eite in ah i makaih a leh tuni in ah, tua daihna lianpi Topa in hong pia ding a, leitung mite i piak theih loh nopsakna hong pia ding hi cih tuni in ah gen nuam hang. Kai leh Tangkap Thawn Mung Topa mai apna nei ni leh, kai leh Topa mai ah kun ni leh. Aw siangtho vanglian ka biak ka Topa, tuni in ah Topa Pasian, nangmah i thupha mit tawh ka muh theih uh kha thak, Pa Neu Sang le Nu Lam Nute sung pan ah Topa na piak ahi Tangkap Thawn Mung. Tuni in ah Topa keimah na ta, na nasem micing lo pen i khut sungah Topa om a, nangmah mai ah kong ap hi. Topa Pasian, hih tano nangmah i gelsa om bangin ah amau innkuan ah Topa nangman suaksak a, hih tano in ah Topa Pasian a nupa uh ki-itna kipsak leh Topa nangmah tungah lungdam thu a kohna bulpi uh, aw innkuan mailam hun a beh a phung a dingin ah a lametna a tangsak, a lametna a hingsak, tha a ngahsak tano Topa nangman hong suaksak ta in. Topa aw, ko tha bek tawh Topa kicing lo ding ahih manin ah nangman pilna siamna, ngaihsut siamna le na Kha Siangtho mapina tawh Topa mapang khawm in ah hih nangman thupha hong piaksak in ah Topa Pasian aw, hih Mungpi nangma khut sungah a po a palh, nangma huang sungah Topa a khangkhia tano, olive no dawng hilhhel hong suaksak in. Topa Pasian, na minthanna hong zatsak in, na gamzaina hong zatsak in. Hih tano in ah Topa Pasian, tuni in ah hih leitung bek tham lo, hong tung ding leitung van thak le lei thak ah Topa na gam thakte a luah thei dingin ah Topa na Kha Siangtho in ah Topa a nuntak sung tawntung na makaih a na gualzawhpih nangin ah Jesu min tawh nangma khutkuak muanhuai sungah kong ap hi Topa Pasian. Amen. Lungdam hang ei le, Topa in thupha hong piaksak ta hen. Amen. Ya, certificate. Inntek nu bel taisan vingveng in ah, a ki-awi mahmah hi mate. Amah, a nau ngah khin ahih teh lungdam e maw. Amah, ka pia nawn lo ding sa hi inteh. Hai le, lungdam hai le, tun siapa khut sungah hun ap lai ni. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoihna a lamdangin mu zel manin lungdam hang ei. Tu-in ah gam thumna zuan ding Pa Kim Neu te innkuan hehpihna tawh a mai hong pai nuam in ah Jesu min tawh sam hang ei le. Naupangte zong aw, om un ah. Naupangte tuni hong pai thei lo maw, phamawh kei. Hua lam tawm vei dang a pak aw le. Mu ngei hang mate guai. Muh mun khol lote i muh vanglak ciang amau thupha sang lua zaw na hi zel in ah. Ei ngah zawh loh thupha ngah mah suak ve maw. En zong amau ngah zawh loh thupha ngah om veve ding ci ni. En ah Pa Kim Neu le a tanu Lia Cing Ngaih Nuam, tapa Tang Sum Sian Tuangte thusiam kia le Tungkha 14 ni maw, Australia lam zuan ding. Pa Aite kiangah, Nu Lun tate kiangah zuan ding uh hi. Thungetna i neih ma deuh in ah lungdam kohna i zong gen nop pakna nei hi a, Kim Neu, kam khat kam nih. Om lian lo maw? Online hun ahih teh online pan hong gen lel ning a ci dan hi. Tua hi leh gen nop teng zong suak taktak i gen thei zaw mate. Bangbang ahi zongin ah amaute Topa thupha sang hi a, i lungdampih mahmah hi. Tua ahih manin ah i hih theih omsun pen thungetsakna hi a, thungetna i neih ma-in ah Lai Siangtho khat sim ni. Phatna Late 121, tang 7 le 8 sim ni. Phatna Late 121, tang 7 le 8 ah, Topa in siatna khempeuh panin nang hong hu ding a, amah in a muanhuai-in nang hong kem ding hi. Topa in tua kipan a tawntungin na vaksuk na vaktohna nang hong kem ding hi. Ama kammal a om mah bangin ah Pa Kim Neute innkuan tungah a diakdiakin a special in Topa in ah ama ompihna maipha ngahsak ta hen. Tu-in ah i vekpi Topa mai-ah kun in ah thungetna nei ni maw le. A vanglian Pa Pasian, tuni nangma hoihna tampi tak nong muhsakna hangin ah ka lung uh a dam mahmah hi. A diakin tuni-in ah hih lai munah na it na tapa Pa Kim Neu te pa ta teng gam thumna lam zuan thei dingin ah lampi na honsaknate in ka lung a dam hi. Malaysia gam sungah a tuak haksatna, gentheihna, dahna, kahna, khitui luannate a mangngilh zo dingin ah nangma thupha tawh Topa, nangman a gam thumna na na dawntuahsak ta in. O Pa Pasian, inn hoih lo hoihte tawh na dawntuahsak in, nasep hoih nasep phate tawh na dawntuahsak inla, a tanote, o leitung pilna, kha pilnate guan in ah Topa nangma thupha ngah innkuan nuam hisak inla, a ngim a gelnate tangtungsak in. O Pa Pasian, mun tuam gam tuam a it a ngaih a unau a sanggam innkuanpih a pate na kepsak inla, cidamna khansaunate pia inla, cidamtak a kimukim dingin thupha hong piaksak in. A diakin ah amau pa ta teng, o gam thumna Australia lampi a zuat nading munah a len ni ding hun le tu kikal bangmah thusia lasia, o natna satna, o Pa Pasian, u sung nau sungah patauh dipkuatna om het lo in ah, o UN te gelsak ni, vaihawmsak ni hun a tun ciangin cidam maitai takin ah Topa, pa ta teng un gam thumna zuan ngiat thei dingin nangman thupha hong piaksak inla, lampi lamkal ah zuih ding mawtaw vanlengte thupha pia inla, khuahun siate, guahzu meikaite, accident theihna tuamtuamte le misuam thei buluh theite tawh kipelhsak inla, cidamtak tawldamtak gam thumna a tun dong nang khaksak ta in. O Pa Pasian, a beisa nuntaknate sangin ah hong pai lai ding nuntaknate ah nangmah tawh kinai zaw, nangmah thupha sang zaw na tapate innkuan hisak ta in. Nangmah khut muanhuai tawh a masuan khei pan hong makaihsak tawntung nang Jesu min tawh na khut siangtho apin thungen Pa Pasian. Koi le hia i pawlpi membership transfer certificate zong pia pah ni le maw. Hang hi le, tua ciang hisak ni maw le.